Dempièi quauques ans e ja tres CD, lo grope Calèu, Céline e Hervé, nos chanton la Cevena. Lo fan en tirant lo fiu de la seda deis autors cevenòus ancians coma modèrnes. Sèm dins l'empèri del mitan, quò fai gaireben similar al país del matin suau, la nèbla ròda encara los faus. Lo palais es de s'esvelhar, la serviciala s'aprèsta, l'aucelilha canta dins lo vergièr, es lo ceremonial del temps. L'idèia primièra de far aquel disc sus la seda venguèt de Céline, que aviá una grand qu'èra d'origina polonesa, qu'èra vengut viure en Cevena, que s'es maridada amb un cevenòu, e aquela grand èra fialaira. E donc es un pauc de causas coma aquò qu'an decidit del tèma d'aquel disc. Sièi la crana, craneta, craneta de manha, ai viatjat de tan luènh, de delà las montanhas. Ai trespassat las mars. Avèm demandat, donc, a Marinette Mazoyer e a Martine Michel de nos escriure quicòm, de nos donar quicòm sus lo tèma de la seda, donc fuguèt lèu fach amb elas. E donc, aprèp, avèm cercat dins de documentacion un pauc pertot, e avèm utilizat de tèxtes de China, de Turquia. E puèi aquí m'an demandat, pòde escriure quicòm sus la seda, e tot d'una m'es vengut la graneta barrutlaira, aquí. Sièi fòrça contenta, lo primièr còp qu'ai entendut un poèma qu'aviá escrit, cantat per Calèu, èra a Salindre, e las lagremas me son tombadas, perque es pas parièr, lo poèma es un poèma, mas cantat amb la musica m'a fach una... Èra fòrça esmoguda. Arribe de tan luènh, de la tèrra de China, país d'Extrèm Orient. De femna mistolina, de pagòda dragon e de joncas marinas. Pertòca, de segur, per de que fan cas de çò qu'es escrit ara, a l'ora d'ara, se contenton pas d'anar veire, d'anar cercar dins lo passat. E en mème temps, es un passat que fau metre... Ah, mais, de segur, fau pas, coma dire, fau pas escobar lo passat, de segur. Mais es quand même quicòm d'agradiu de veire que de monde s'interèsson a çò que s'escriu ara. Sièi tot embugat de la mar, ma tèsta tòca las nívols dins lo jardin de Guyane. Vaquí que sièi un vièlh noguièr. Un vièlh noguièr tot rebrondat, lo còs cobèrt de mila cretas, degun lo sap als alentorns, ni tu ni mai los policièrs. I a lo tèxte, ben, lo tèxte conta una istòria, e puèi Céline pren la guitarra, pren la guitarra, e puèi un acòrd, dus acòrds, bon. E aquí la cançon se fa coma aquò, es pas possible de racontar coma se fa una musica, coma se fa la creacion, es un mistèri, tot aquò. Coma de mocadors de seda, de fresiment frelhon mas fuèlhas, desraba-los, ò mon amor, per eissugar ta ploradissa. I a una granda emocion. Çò qu'ai dit a l'estudiò, quand avèm enregistrat aquel CD, ai dit a la Céline e a Hervé: daissatz-vos anar. Balhatz-nos tot çò qu'avètz. Gardatz pas res per vosautres, E es aquò l'emocion. Es una emocion d'artistas engatjats. Te cal anar cercar la grana salvadoira d'aquel país tan luènh, ne n'as ausit parlar. A milierats de lègas, mas gaire son anats. Mai per nosautres, las rotas, los camins de seda son mai poetics que comerciaus. Lei camins de seda de Calèu vos entrainaràn de la Cevena a la China, vos entrainèsson encara longtemps.